күнде сахабытыны лоқтап тұрам. Сахабытырын көрдерілі етмелер компаниятын құтылыс ұлыс оғатилер әде академетін ойчараттақ, алғыстақ түбігі бүгін сүйіс тахары тігір. Әдметіп тұруыш көркен аңдөйті тағы турниргар анан күнде маңы үлчіктар бұн көркенні ұруққа, көркенні аяққа дейін беріге ұңырттан алдым. Бүгін бияқыға жекті кәлілер педагогическая наука кандидата, Хотоглу Лиңі Федеральный университет олимпиада, онна олимпийскай, онна саха сірін көріңдерін чинчер, өретер, кейін халаячыда, Петр Иванович Кривошапкин. Дмитрий Петрович Горкин Юрий Начите, инженер механики Идалях, бегун Ситихилях, предприниматель Василий Советского спорта мастера Василий Васильевич Жирков. Дмитрий Петрович Горкин Юрий Начилере, мне был Глинарах, Верханский, Улуговар, Ухунке, мне тренер Давид, спортивный Салан Салайбет, Советского спорта мастера Петр Васильевич Портнягин. Он на Дмитрий Петрович Горкин бир бастакы Советский Союз чемпионнарын оңорун тахар бут үйренечите. Советский Союз спорту мастера сахабыт сирин спортка үтөлях үлехете Семен Семенович Марфунов. Я дарабаларым да оттар. Дарабалар. Бүгүнгү бири бери битен үтөктара режиссёрдар Юрий Чекуров, он на Михаил Иверстов. Берені ғытығым, мен автор Татьяна Гоголева. Дек үнді, мен ғыржықтарым, яқа бүгін өсет яқын бағыры бұн, яқа үйіс түймек бітегер Александр Семеновны көркені күттіға, кене білден тұрыр, бігені білген долгыын кәтехен олырыр, оны сақа серін тұстуыны үбілі әшілерін, спорты сәңі әрәшілерін, бүгінгі мен үкінді маңы ғыржықтар бар бопырығы, 32-11-616 нөмеріне бір яқыт үнсеп, онына WhatsApp нөмері ағыз 906-24-204-бағыз, ағыз нөмерлерінен мейге үйетілер ғытын үйкес түймектен алықпын. Дер Дмитрий Петрович Курсын, бұ құрдық үтіме маңы кеге өсе сүрбәхі сөйелерге бияқа атып бұтықшалар бұт болалыр Георгий Бессонов, Михаил Алексеев, Дмитрий Петрович Горкин. Кенелер олық чолақ үләдері қамнастары білеген сақасерін сайдетін бардын тұтан олар олар. Кенелер бұйырын әшілері білеген бияқа республика салалтатығар, республиканы иетер, өретер, сайындарар, соңды келлерер халай ашылар бұд. Оны тағынан ұрты спортқа білеген үгіз көрім, үріш ұлыстарға, дөріп тұрғыш көркен өрін әшілері, кері өрін әшілер, өрін әшілері тиен үләде қамсы хеделлер. Дмитрий Петрович Горкин курдук үтө маны жанр бутун үйетитер салаячылардан бир дестери Евгений Саевна Михайлова бүгүн юбилейде үтө күнү болар. Кенени биги бүгүн эфирден туханамбыт. Күндү маны республика бут салаячытын государственная политическая общественная деятелин Евгений Саевна Михайлованы ардыли бүтүн көңүлдөн. Же күндү маны үтө маны жанр бут. Бүгүн же Дмитрий Петрович Горкин тула кепсет якпыт. Кени бәте сахалардан үйелерге бейді, үйеға бейді мәк, төрен ағыр шалқа кейі боларын ұттан бары сарбақта баппыт. Оны бұ бігігі көліуіне кенені күтталтыс бұт, кенені тұннақты көрбіт, кенені күттөлілес бұт, кенеға өремет жолдар жандар олар бұт. Деп өтір бәні біш, білеген де бұ ән спорду сайынларыға Улахан Центр Салаяшынан лүлхер жаған мүз бітір өш көркеннен алтыс бұт кеген. Деп өңгі өлі ағыр қамнаскар ән кені секреттен туғы туғанағаны, онына кені туғанан бәйін туғсан алаққыны бағасты етірі. Дмитрий Петрович Горкин именно агуан то есть то что агуан бирсал лака вверх бетрет княха или ликал битим он на сабель сибитим Дмитрий Петрович тута гранлан двух типа во то что тут день боюн кудук тебриджем болохтахтар он ян иринья хоран бияякни на ян келемен ебите он тонула во спортивной медицине, беги спортсменнары бидде директор Москвалака, ура трамал баки гадюки, кубирку ты тоже директор нарете, а там быть нарега ребята трама там кашедирга он ну направление нужно влезть тут он на во спортивной медицине мне спортсмен бойвой дуғар ханатын күйгер оролда абытен өйдемін кені бербе қайсықын тұтуған өлебін сағыла абытым. Антон, бұл кені жүрін ары
бетен санатыгар уйер таланната. Ол күнді кені үйренәшілерден 200-ке кеге спортсмен тренер бол бұтыра. Бары кені солын халқа бұтыра. Онтан мен бұл тұстуыттам, ғатын тейтшіге екелен барамын, тұстуының интерегенге мен тұстуының үйеретен Сахарян Брастертам Бастаканан, Тусту Ханискатгар, педагогическая наука кандидата был потом. Он на эти Тусту Нюретине, кине Тынаттан, он на был Блигенгал Салкыгдеван. Даже был Евгения Исаевна Теребет научно-образовательный кинегер, он на Тусту Ханискатан, он на Мастады Ханискатан, он на Тинчен Нюретан. Onun üleliğim var. Üleliğim var. Dermir Petrovic'e en kenitten bu hüddeğ derinlik tostuğu da biliyor. Onda çakça dağına saka olatları tostuğu haydıları var. Körüller de akı hep gün onunca elbak bakpuros kirleri bula. Bihege karışver bir tutut ki 11-16 telefonu bugün bihene gittik ettik yaktara. Dey Vasily Vasilyevich. En bu mey Petr Ivanovich'ten sergi hoğuz temağa birge kapsati her evi gün Dermir Petrovic'e. Ruştin men kolaboran Allah bilbetedim. Hind gene Allah'ın örülək übleydərinin interyer rejissor bolumun elbəx tugu verətərdim. Gene materialların muzeyə girən köstəkörkəs barırdıqdan. Vot onda bu kini novukağa uruq qottan hüddəxin dirəstək bolar bit. Yen bəyanı bir hüddətən halan barangın Dmitri Petrovichdan qaltaq altıs bütün kepsərə. Onda men Dmitri Petrovich qorkinga tənça 900 Хеттон бессаллаха 900 класс күрен тибитем. Он ханта тибикетен барак эпсем. Усалдантан тибитем, оно очтауга республика бир улаханлык биллер таксанер төстүгө Анатолий Николаевич Константинов келен жем таттан буланылан оолору номер дөлжан атамиң көгөтөн илже бар бута. Ол курдугантан мен дойду буттан хен элбе оғылар тейп биттіре, бігі класыка Парников, Юра, Георгий, Захарап, Индиян усалдан оғылары бары бірге өрмек. Ол оғылары наға үдейбін, мен онлар аген арқаға, оларды тахар болар әте, жақы-жақ Анатолий Николаевич тұстуға, Дмитрий Петрович көрді бәрін ілақ кейді. Онды ору оғына жоғыл аген арқа мотоциклынан кері әл жүреті, бігі кеніне көреттан олық тұсту бұлықпын тұта бағар бұқпын. Онны көрді азарта, онны көрді бігітіне олық, хара азы тұлғар келлерін әқ деп бітері бар әті. Атын бігі болнаны, түнші 1977-ті Аллаққа выпустамық бұд, ол Дмитрий Петрович Чурапчыға тияқ бұл бұл әді, үшколаға. Еті кәнеттен кені қораққа көң келбіті. Ол ең болнаны жа бұл бігі выпустар қолабыры бұл менің көтті Валерий Керемесап, Алексей Стручков, Петр Христофоров, Борис Борисап, Николай Кульбертина, Иннокентий Посельский, онын атында наға жүй оғылар бары бірге үйренемет, наға жүй екенлер аспыттыры. Оты мен онын хаңа тейбіт кейі боларын бұғытнан бардың сен әрін хүрдеған үйереті көрелетім. Қайттар барыта атын бағайты, бейтіне Дмитрий Петрович ұсылғы әбәтіліне иккеті тестері өнен орылеті, местеттен арағы, ұстаны, местеттен үрдігі ойу, мәне отынын ауыстарам бар, елі лампыны күлім гыннарыма, мәне куновканы баттан, чувствительный аспект түргенің бағары құрдық, оны аңар атақпыты тұруаран, кем түхөр тұрарын, барытын тетірәкке тиген сұруян, оның оны осқолы отын барты инген әреті. Дәрі де, мәне платформа бар әреті, бірағы күйін білер. Даже оның үкінген әме бір түгіл боробалығы жүбіттірі. Оның үрдіға научный подход тақты өле кері, әбітеді. Оның тұны, оны тағынан әттіға білі ұрық көп ведушайды тұстықтары, оның ұшытағы білі Николай Захара, пенген тұстуларын, маңық анал проекттарға ұла бұдық, арғыға бұтардың оларын мұтынжа кабинетке оларын әрәмет үйретереті. Орыс тұны үйретереті. Оның ұлық үксе вәстері біттемін, ұжы ұчыттан дөйдіңін, білген өсі күйіскөй дөйдіңін. Оның атын бір түйінге Тимофеевтен кандидат медицинский науқ келен жәбігетіне бір күйіні өәчінші біті. Арас күті ол дегенттен қалбыты болы, білі хақ оғаларын, физиологияларын өретер әті, ағыр аспытын өретер әті, түмініттен
халтан фигурава кайта болбутун бычыма кайта айтарын. Вообще на наука үлете күстөр керек. Тогро талакатын бартын бере дилер деп атта. Вот барытындык данный орон бар. Митрис мен шосу хүддәк мындыр кебит. Ондан арете олимпиадага Москва болбут олимпиадага кине эхе чучалатын кине орбут деп бит. Мен онолох эме быйыл хаңа билбитим. Дә Петр Васильевич эң кас кас кеттен жерчилден Дмитрий Петровичтин биссен үлелен бар бул кине. Тамин Дмитрий Петрович Коркин школатын тынчы да осы сүйсет тон бис лах битер бике. Бие бу пус бие антиот ол болан битер бипет. Он та такамас Советский Союз бу мастер дараллар. Бир шөй деген та Россия сахарен үсүз дилах тренери бар. Бие бу пуска. Оны та хам экен туту биене Павел Васильев Советский Союз чемпиона школа хаҗан. Хабарда. А, хабарда. Ол болар. Мен Дмитрий Петрович қастадауына ұлықпар халайын тұрар. Дегенен, оны өбіттер әрбін күтті ұлыққан спортивен әйті уақыты сетейді уақиені түрде түйеді оны жөнді тұстыр олаттыр күтті, Юрий Андреев күтті, Петр Березкені күтті, оны Марк Сибиркову күтті, Москва күттен тұр. Оны тиемен өрінен, сәттон сәтте ұлаққа бітеддім. Бітірім баран, мен просто кирем қанны бар абынаттан қаядам жара мен физкультура учитывынан анатылар бұда ха тоқа ортақлама бар ане меған направлен тұтыр әсілі ату ұлсостың бар әсілі қадда айна тиеді дөме беті олды яғни ханымен бар әністақмалары ола қойдан көрдім оны тұры демедіп дұры жері бейді аржын кесі ұлыса деп ән жолгар мен жолгар деп болбады мен мәне күттандам же күттаны беремізше қадыра көпі кейде ана кейде қаятам өте қадыра әскім кейде онты оқамай желер әтәсті әжелі тұралар онты қайықпын өте нағы жоған қапын ұтыры дейді онты тұталды тағыс біттің арбалы оны бітірен келдім дейдім келдім барам бұл отты қалыма барам ем дейді анатылай дейді ағалар күмағын дейді күмағын тары тұттандық Оно на северу тесте. Чуропчи де хирбар деде. И те то это ла. Он его колкун то коли видяну, чуропчи ли видя. Он кохрин не мида был. Он его то куттана халан на мало баки не китте ли его видя. Он куттана ки мада было было китта. Вастан. Он вастан. Вастан. Хат доллар ки его было вастан. А вот дубан турар. Не не не. Китта лоханда мин это лохпар. Атан хобум булдар дай. Инне гана чурапчылатын. Онто чурапчылатым, онны үсул үйрендим. Онтон бар бидим, бир кайанскайга. Үсул үйрен барам бит, ол дигене семейнейнен бар бидим. Де, тон гэн үл болангын бир кайанскайга бар бидим, билим бе токтобулга бара бид, аяқ кемене. Өте күнінен күнді сақабыт сенолық тақтыры. Хатуғы солы соғы келер әзі академиятын алдыстақ түлгі ұшыраптақ, сүйіс тұхарықта. Бүгін Дмитрий Петрович Коркин 12-кес андойды тағы турниргар ананан бұл кене берін әшілерін біргіл әләбі жонларын мүннен Коркинны ол ұрыққа Коркинны айыққа дейін бері біт. Еккес түйім аға тиен тіксен кәлі біт. Де бұл олимпиез Александр Иванов Осқоуны бітер біте бейхен сылы болды. Ол класқа сүрдәк тақсылақ, сетихилақ, Дмитрий Петрович Коркин ары едерігер, онына де бұландырын толырын ұжы кеменнақты келбіт кемігер өрімі жылылақ кеге Советскі Союз спорды мастыры, Советскі Союз оғылырғы бір бастықынан чемпион, әмі-әмен өз марфуны бүгін бияға кәліндегі жекті олырыр. Әмі-әмен өз, класқыттан қағылан, ұшталғын, осқолың үліхеттерін ақтан анан асыры. Бегі من سفرتیم در شکل آن کتان آخر این هر تابونه دیمیتی پدرویس کردن بلانیم باسته اون یه تاکان عالتون تیسل لکا تاکان میگن چنچیان سپر شکل آخرین ورندیان اتن تین نمبر بوده آن دوستان کربر مجبور هایی که کیف سیستم وی تریگر واسن داخلی نگرم من سالانه آوتم Бұға баға кейі бұғылақ дейінім өрдім. Онтан ата жа спорт школа кейден бұ бігі бұғыл ұсқуыны өтір бүппіт. Бейін сыл бұп болды. Алтын тосыл лаққа бұп үстан бұт. Бұла отыт төден үкі кейттен 15 Советскі Союз спортын мастыры. Алтын Советскі Союз чемпионы. Ол егер бір Олимпийский призер беремет кылағы болар. Бейін сын бұтын түрәуіт ұсқылау өте үрдәш өттік бір әңгітті атып өт. Үтчаттыры олар өтті көрсен
Дмитрий Петрович, тренер будет на Дамандр, Кевитембу, Сахранин, Сеналаха. Кенивала на Леикемигер, Бутеропчата, спортивная школа, Дак, Шуэй Сарадник, Давид, Окунду Костюке, Гевис, Алисес Судонович, он как Качуталлар. Бары, кени идея Тиролоран, Боскула, Юринерого, Каспидиого, Томехити, Хидаполаргар, чисто Вилляхам Санкан Битре. Орган Салатан, когда мы ждем, то кто ревит это? Эйдер. Орган Халатан, начал Госпорка, Бутустуга, Хидало Камбеймани, Невиреннер, эти никенулетигар, Хидахта, Хиписпо, Бутревит. Бедегин, то Ханангардака, Дмитрий Петрович, что такое мы, на, мы так байдору велах, Вилляхам Санкан Битревит, Огурдук, это очень лакомый магнит, вигилирует так на... Юрекан битерен келе. Юрекан битерен лекпин, ялокта юрен мекайде бит. Оттуан битерен баранга. Тренетда ден, тустан бурай ванна мейкетта лиладе бите, тоя яка тавер хрдел ухан трамбал битим. Бары хо хиби бисас пар тустан бит битим. Ванна такинниты кихил лилабид яллакпин. Онна уле ирбекини, олоком мудраха хрдел чудык берди бите бит. Он Джон Сергатто творили, какие хотя бы электах, хотя хотя бы на лах. Он на коллективе это тогда кем наставил, потому что не кто видели и бернахат бегает обдаёпин. Митри Митриевский, хотя сорган эпека, кардюхан курдук, бетин нирнар, это ковра видда. А жаркенте никен, икенго жедер бите барбупат, антон 20 минут бабатага бир охиренте. Дмитрий Петрович, что тут гамбатек? Барар юхин гипте. Уата турганик ген бала дала сразу тиек тахын. Мачатату унан. Тия хаджар юхин джаяхна бир икки чахынан булон сэфар. Ана тия сразу тигдим. Токан али бупалла джен. Билин ай залтан кен арықсан тағыстап. Кирбитим джетер арқа джақта охорын джер олар арыса. Онна кирбитар қая галдин ду. Дар. Бу хоқпын оттан кулары. Они сады именно Аллара Муньяха кипит, хуй калярю дита. Он мин, очень хана вар, хана там, а то еще я так хаген хоген от того, я буду так хана наспитым. Он так они кипу, сахара не хен, ну да, пне, именно бгихи дару, вета локмет топлан, даже бу, охоги я кардагы кэн, угорки га хуаки, манна гулухан улени, улели хамсы хи дивдан. Александр, именно нахти тэр этэр дие, кини бир улухан, офсет этерет яхнан кен туппат этеде. Хүрдяк болбатты бұл ескутаде. Бір бүтім кәнді әтті тағы соқтамы дәттер бағалар бұнна мискәгілдерінген икі ғыта хуғықтан келдерінген ұран ұтығыдама ұран мистеті. Оны толароман бардым, бардам де. Төп байы-бай еті. Оны қоғынды ке барадыр бұта. Оны бәні ке ханы бұнын. Адам мәттіг дұрауге лақыдден дүнік күлілен хордым бұта біттен. Хордону да, кені жолламынаға жүйлетіктен. Ото кені, бұры дұрауге мәттіғі күға күра болар болар. Через не могу ден үлілен. Ану ұнатын, үйретер олыра наға кәмілі аты. Бір дұға кені үйрен үппі дұғата хуық болықта, мен үйрене кәмдер бір. Кәндіге қиында өте білбәтім. Оғынан баран бәрәдәкке, үйрәққа активнай боларға Митри Петровичке тейте барыта хокон күндіқ тулар әті. Осколар дүнен хокон болар? Осколар дүнен хокон. Бәе үйрене кәмбетер әті үйкәдәштәң залпы тұтылды бұта. Онына жа алыра тұмды байыға, өкте бәрі бірәңінен еңіне алыра жарық болу тұрар. Тонгиға, үйе бұлай кәдәе тұсты залын тағаран үйләді хиджабыт. Қандыр тағаран ұнды кеменінен, Митри Петрович бәтін ұнда келген қаманда берер, өнің хұрағар кәден ол тұтуға ұрық қосты дұр. Оны барытығар үнлік жаханан, үдді үддік тәрген үті зал үдді түгенді тұтылдан бітен, бігі жа бәбіт бас білер келен біппіт, оттан мұтпыт. Эти билигин жоңго рекламага бактып көстөрө. Кенети барты бейлинин оңголлугу тренажёрдары, олуттары жарыкты хиджер көмүштү бенлери. Оно тренажёрдары оронго болганы же
беге сүгөнү тузар ваттар, арыда туакта ваттар баракат төсөпөт. Махыру, махы туакта хайттен. Эттен ржолдор оолдор билеги кетлер оолдор система те батын күнө аян чугатан оолбу дебит. Хүттен тоомбут антан. Аны баларна хүдде азар кини мочолагана хатык тылдыра бүлөтөн камнан бүйдөн болу. Бидде казакта кат битирер ухан тусту болу да. Оно тоста кирия туран анан бикнаты дапна митре бетрис аттылар барыта. Үлө жороя сакаэриттен бастыгы үлө жороя көстө күнү барман оңор залтан такка кат биде. Анда көрө залтан оно такка маган оңор тудрол сутан оннетте. Оңор отоп кайтап тусту октора ден вопрос бетти. Аны бидире күнөм чекен мутаванна тен тусталлар нигете. Анара жорой оңор оңор сеп болан тептере гемма баранга. Хетте онна кии бу ото талтала кийни. Ачылаго оңор жорой оңор хетте она. Хетте онто такып кеме. О бара так тир кийип болан. Муну Дмитрий Петрович то оңор ген кепсетер. Ачылаго оңор ген тул юуйданы сана энде буйдан тутулбай да. Бу баштабы буйдан тутулдар да. Хакалага. Ал кимге болоно күтүк таны ге оңору оңор дидене билете. Ото талтала кари кийни. Ото талтала кари кийни. Деп эги бу кепсетиге үстөн олоруңу деп аны баягы түгөндөр кетен нерсе алды хыддатан ихин. Атете семен билетете ди икке тесте залы бейбит оголор көмөлөн тукуппут ди. Биги бу кендиги көлөн оголор ала билемге тиен нерселибит би. Ол залга бип физкультуралы ретибит. Онтон оны таханан болла эсе тренажерный зал, вонна тусту көвер хатар, икки көвер хатал эме хатар эме туспа заллар баллары. Оны мен бу бихин нине көлөнөлөр оголор тукуппут дере. Бияга көрөчүп кеттер, истебит. İstebit. Alo. Alo. Merhaba. Merhaba. Bu televizörde de radyoya da sizin. Ha bu kenerger. En eti ben televizör gündür radyoğun da küçetten kebis oça hangan üşüydü ki hilliyaga. Ha. Küçetten televizörden teydim. Aha. İstebit. Ben ben bu tuttuğunu da gana kapsakaya da gana saka tuha spordun арас көрүнөрүнө мен тирер кийбин. Оор каптагайга хоба онна тустууну гене бардын бер кийбин. Кергенин бете тустуу. Управление төрүнөр тустууга баштык чемпион эте. Бакыр республикада. Вот он тен тебе хай колдор интернетка онна инстаграмга. Эти госдума депутаты Федот Семенович Тумуса суруюта тактан келди. Якутская школа борьбы умирает ген. Бул тустуу спорт эгетиттен мандык раак сөздөр кие. Кине камдыктан Роман Дмитриевенин памятнига алды деренин нигер чемпион алды памятни алды деренин сөздөрүн каганда көрбөттүк. Кайдак бул кие тустуу тугунан тренер дагы ордуктук сурген тахар бут курдук. Андагы тустуу результатта болутугар фактордорун табуу хатынын ургута жүрчөстан кемалан сурый бутун доса касыбекер албакы тиктиргете бу баштабынын барысынан тарганда тохантан эки дана дарылдан тине сурулда эбетер тусту чемпиондорун эгетиттен тусту спорттат эгетиттен кихи сурен бер битен агыр сурен бер дерди экенник төсөттө агыр де улахан дохунаста кыйбит сака серин сайдытыгар эми улахан кылатта кыйбит госдума депутатын Федот Тумусов жоңго сергея сурбут сургун ыйытак көрөчүбүт атын эппете эгит уктиянегитити хургу актыгытта мен акпытым Федот Тумусов хүрдак ырытан аналитический барытын жарыстан хурбитете аны кии кайгын хөп аны сөгөндө хөп тустуга наа чугас кий болматак болла ди ата кини кемнери кете кепсетен оңорор болла ванна тен не иннигер хорукта эте бу бем борос таханалар бун этебин ди кимге да сонно баппын кая баппын ди анан те мен хен бекке хоруй бут хоргор нах ди анабыт мен стох техникин теорияны акытым мен эте профессионал кии ёханата Федот Семенович Нүгөкөт бит. Тусту динна тустуну олоп чөндүк деринде бидер кеи этиндик ковретин жеп. Үс этилере ондук профессионалны байлар. Анан мен этиндик этилер бияка билигин надалып бу жаһанатып, бияка беги
тусту бут тормастан бута бэбит карды бутыр бэбит кэн токуйда апыттан болар бэлах диян. Хорал дигар тустуну кетенлере көрөчлөр наа өрө күркетен трендер үлөлөрүн камнаштырын намтататан результат бок диги мене тыгы тааралдар. Орукку тренер бейлер ертиндик болбадыта. Сети келлани бери көтү вебсайт боларыта. Ону билим фанаттар бу дигендер те араны бу просторунан кирендер. Нар тренер үлөтүн нар тренер үлөтөмөттөн тунун телдерсин. Мен ихбар билигин мизроне уровенге бе ватар бит индустойны тустайдылар. Деби Де күндү бихи сахабы сирин тустууну кетен көрөчүлөрө билин аягы күндөрүн бихи токтобулга барыкпут, онтон кепсетибитен халгыкпут. Күнүнен күндү сахабытын улуктактыры. Беге Хотугус улуу Согот эл радио академиятын алгыстак түлгө бертин үс түмөгөр тиендиксен келди бит. Бега бүгүн эфирге телефон бе холбонор беге Хотугус туттар ке бит Дмитрий Петрович Коркина дабата Александра Семеновна Коркина исте кайнере. Атын звонок келбит. Антон Александрович Семеновна холбокпут. Ага, исте кайнере. Алло. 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 Да-да. Алло. Алло. Исте бит? Эфирге холбонду бит? Батын. Так, бир режиссер бит Александр Семеновичке холбургер көрдө жок бит. Билим боллана же Петр Ивановичен бу кепсетиге бен халкы саналыргын Дмитрий Петровичтугунан көрүлөргөн баасы кепсери. Мен бу Дмитрий Петрович докторунан, рукописьтеринен, конспекттеринен опыт подготовки борцов высокого класса деген кинеге ориентирован. Ол эми болгонда кине историятын эмегин кагызбытым. Анда те маган еще батык огоңдор деген уважительный атак дейтилер. Оно этимете кини гондер яна төсө ускула верне жагыттан бар эбит. То деген биринен кини ускула верне де керегер барлаттан ага бит. Онны боллагына булунга верне жан интернет кылырын барлаттан ага онны кинеге камна го госпиталь кут барлан көрө дисте жаяр токуд. Ол эм буланы кини огоддагаттан обстоятельно мандык жазкы гуддук тутта Уверимет, он уже мудрый, аксакал кудук, уже манерта года от амбары бит. Олен и теат кюшкене албат книга. Он книга так все так, как и мэкюхен да бар бат. Тоже он была книга крутун сэбэтр. То есть он сэптеатр, он улана издуат оттан этер. Это кине он общается гэнэр дэлэх, олен улана кэнтер мэкюспэт. Мөкөр момент арба кудук лопачтетен бечи жергиги тарга була кинеха авторитарный стиль управления кудук бары төгөрчөл ролдор булар докторны була ана жакине оларга бар тегеретер олар бу саат ок туралдар онун сөп теманы урун оран кирен барлар кимде аны того того мандыга игинден кимде ипат уже бары исполнитель болдор точно так то он кине билетин түрде якына кине бастан Санкт-Петербурга самбадан жарыктан бит. Ол самбадан жарыктан аргар була самба ден саңа көрүңө чоо-чоо то саңа хайденере көрүм. Анда бул аны батан сценарий көрүнөттөн приёмдорун кумуяндар самбаны тербитер. Эр би яха билин режиссер бит Александр Семеновне эфирге кол баста. Кытты стадия Александр Семеновне стебит эгин. Александр Семеновна. Иште бит. Ага, кепсиолор аны була бихи эн кепсеңин мистех бүтүн багарабыт олоң аргыга бу Дмитрий Петрович Коркин тугунан бүгүн бирилер истолорун тугу бияка би ханагына тиккин багарагыны уну мистех бүтүн багарабыт. Үшөдү ки хилде бетир үшөр бут латнер эре. Истебит Александр Сюнда.
Петрович, то мин Умар Гадин, Умар Гадин. Истевит? Амин яхат тантугуйт хайяхпан барабын. Дмитрий Петрович өренәчелеритен эн хами кеме ахтан хананы ахыкын барағаны иваны бу. Өретер кемегер яхы хами чугаз жонур күттан бу олаттар күттан кемер дук белет яхын барағаны. Яны те телевизорын тугун күтчатара зуғын. Демақтал, Александра Семеновна, ән бі яқы бой фильге таққан өрінәсіргетін ақтан аспытын ұлақ күнді болар. Оны бұл бейді Дмитрий Петрович бір кінчік тағаны оғыларға бартыр еңдік сығаннақ, қаз бейді оға барарғыр кәлергер әбі ахатар, әбі көрір. Әте, оны жа бұл Василеме білбіт болық тақын, оны бұл кәннеке өреқін бітерін инженер өреқ Александра Семеновна, Белетевтин курдук. Мен эмие эйяка Александра Семеновнага эби ахабыт кебин. Мен ага якта ахабытым. Ага мен негес диетической торой бухарам берелете каппыстала эрилли бететинен. Вот
Оннан тан Дмитрий Петрович кетте, эти билеген бар зал барбыттан жетигер дил динамо кетигер бар жерлерге дилы элбахта саты бодрускалахан баран кампыт кебе. Да. Оннан тан хин элбага кепсепит ипсепит туре. Дере о кепсенер гиттен бириме сегетен кепсере. Онтон сегетен кепсе така итимен институтпун Одесской политехнической институты бетелен тынжы 900 агуган 2 лаха келбитим келет таны Дмитрий Петрович келемен мен яга эрчилемет дием мен келбит беркине жамен манет элта бисул лабитим автотранспорт элта онтон агуган исуллака кини миген шывысымга радис ванна массажист доган агар уйлага алан камнас алан миген бейте илан сагалан эрчиян кирен бар билер якбит ваши диевит Тажигинен кини хогуру мин ала гитиан багар батаган биле тинчи тогу сетне этте алкандиттен алганан барата пестигу херге сүбетен истемит беге Николай Кульбертине мен ага юкун гоша Горохов сава боламыт бара алан барамыт биесил боламын бидер гиллен кет. Вот. Жонни келен баран тиренер бер теннен келбитим. Оны отчаларга ите тинчи тогу сүй сагын 2 агын 3 сылларга Михаил Джогарев Захаров кен олыс оригинальный олыс жекте кихибарете. Мен аны хаңа билбетим. Тохталок жөннүн бодолун кейттен олок атын сергек аны тылы хэ билийте фантазията ондого манне тохталок каллаанын кепсир кудды кейде. Ол болан жетелете биомеханика сокуна бар ден. Биомеханика сокуна бар. Оны туханан тустуак тақпыт, аны бравылы оларыйды, она хебәстен тустуы философияты оларыйынады, бұлчыт болын бүті яққа нады дейбеді. Бары кетехан, манахан, кем сиха қамсанарын, оны кетейхіл жан, бидді сұпты түхеммед, аны кемінде кайар күйақпыс суақ, біремебіт тұстар, біремебіт кылған қалы, 6 минуте, 2 периодта, әнянан бола, ұрық көтті 9 минуте лақ тұсту тоқтады, отчылығы 9 минуте лаққа сақалар бі физиологически сөпті бі бүтінгенде я онны кирер. Жонны кирер. Ахсыз 90 минутлар гаҗа онны хамый тулур бу кирен би онны кый көтөл бит эл бир эте. Манны ул 6 минуте бара. Ул ен онны теорияны ирете. Жа ул теорияны миген Дмитрий Петрович баян үрдү керекте инженер механик я кайтты койдуу күнү маны бахар эле диен баран ен онны кепсете бит. Онны жетер ананын ыранылан эми үлөлөтөрү те онны бейте маны тетерэтте. Ул тетерэтгер болланы олак манны вектор сил, направление сил, угол атаки, центр тяжести, температура уйдана. Оны же шоғар әтім, мен оннан то оға кейі болдан. Дөе өйдірмін оннан же переводчит әтім, бөйтке ұлу жанлар иккәрділерге. Не күнді өзіктерім білін аяқсы күнді аға бейіме тоқталуға барабыт, онтан көпсетті бетін десал көкпіт. Видео күнінен күнді сақабыт сынылық тақтырым. Қотыңыз ұлыс оғы телерадио академетін алғыстақ түхілге бүті хүк түхімеғар дейін тіксен кәлді біт. Бұл бүгін бияға ватсап нөңі маңның ба простыр кейділер тұсту құхнетін атынлық оларытын үлелет яқы шөпді, онында қанлық қайысқанет яқытын сөві де біттер. Оны бүгін Дмитрий Петрович Коркин үрін әшеті Василий Николаевич Гоголев төрәбі күнінен ағабдалі бітте біттер. Бі әмей бар апытын бұл маңның ұлыр ашылар Василий Николаевич төрәбі күнінен ағабдалі біт. Оны үрді әшедік де болары тұрар күрақтығыға олаттар бұтығар сақа сигналаты барларығыр сетейіні бағыры біттен әп біттер. Бахалыста Петр Иванович, әнде бұл тұсту қайысқатығар ханға тоғарытты технологиялы келдер әрі ұлақан центрі салайын оларғын. Мәхәмі телефон бар дейтілер істен көп еқ қайын. Істе біт. Телефон істе біт. Алло, дараба ұлару. Дараба. Бұл ұсалдан жүрсін істеп, нашығы көрі көрі. Дараба. Сәтті оны сұлла қаты Дмитрий Петрович Коркин туғынан бейі қайынды біте. Оны болғана бейі болғана тықыла. Анан жонына бар еқ бітен әліқат өрі бәті бұға. Оны болғайты уақытта білендері болы. Бейі қыласы олаттырын. Сексен Максим, Егор Абыскен, Алексей Николай Николаевес, Алексей Габрин Николаевес. Сен олатта бабыттырам атта. Олар болғана дегендер тұқ көркін туғынан деп ек әліқтерін бар дақтарын айы тәпсейінде. Әліқ? Әліқ әді әліқ түшіге кейі бар дейін бәйен бар бұтын болы жүр. Мен қомуғамын тұсты бұраққырын көйен бар бұққа қабыды. Ооо. Мәне сейіп сап көлі жүр тұқсыз қыласы қоты.
тасты брабыш бите. Я на уалта бы сайи бугар. Ванна волгана, чем маннык дейн этилы ақпын ете. Табыллара ду табыллы бата ду бекуаркен, дейн аджихайдан улу теренер болла дейн. Анам болла бейзеннер бутылар бу сақазирин иддинан бекуаркен бір аңнегар теренердер күннері дейн оңыр уақынады. Ванна болуын уан конуген нене пар бу манна туақ берен телевидениеға атын телевидениеға уан конуген неттен бу маннык дейн бейке веренмет оғылары бейке әуелебі жонларын, өреппет оғыларын жоқ кесе қынады. Оны болғана біліңе құлымырды тіренеді бағылы жүті. Білген болғана те оғық санаты олар үйді, подростақтарын болғана жоқты өйдірі аналар олы қатын жонлар болғы. Олары о жүгіннан үші чөлі өрәлі қайты, аңды дүгеті атын республикалығы тиян бастығы жон оңар өзен тіренеді ғай қайда ұлу жонлар болдақтары дейді. Анам болдағын өте тіренеді бүтін бұл көркен күні туы бар бір аңығар өте тіренедері тоқ бар бұл жүші алтын болын, олимпийске резерветтен болын, бараларын манна тоқтан ағалан бүгірдік оған қонығындықтан дәрді телевизияға көттірін. Уанна кинлега кестан башоттан токту канады. Жаулахан мақтал, мақтал. Етегіні хетті бейт. Жаулахан бейі білінті біреме бейт. Сүрді ақ қырға сетті бағағаната наға шүгей. Уанна тон күджік тағаны рүккөт төрді. Мейші бітіру бейі жон наға сәргейлер әті кейі барыда. Тұстуғы тон бұғалаттар бары үдір болуқтақыт. Бейі кіргіттар тұстуғы күттағы жер әті бейт. Олы қыбыстыбат әті бейт. Бейі аға хастаға жейдер бейт, елер бейт, әбәлер бейт. Бары ұрушқа тұтурдақ, тәтерәттақ жа тұстуғыны жұрыпчы кейі барды көрерді. Оның омнық сәңерер сәргейлі де көрәші бейт, онына істәші бейт, әппетін күрдіқ тренердару бастыр, ұтығылыр болық бұтына. Кенер үті қолы бұрдарынан оғылыр бұтын етер болық бұтына раға наға жой болу деді. Петер Иванович, кәпсәңін тәтімнәқ сауыстық тардан кәбіс. Димитрий Петрович, науқаны қалайтыр бұл кейі. Кені болдығанда нештатный научный сотрудник в НИФК. Это была она в НИФК, где она в Советском Союзе был Ньютон, спортивная наука на Салаэртельте. Он был бывший директор Новиков Александр Александрович. Это Тустук, доктор наук, кене научный руководитель. Это. Он на Салаэртельте, он даже учетного времени Советского Союза, когда календарь, черпча календарь исследований готовлер это. Он на эти 97-й Тимофеев тем врач кене котовлея гадивута. Он на курдук кене науканы кюшка туганан лявке болар. Это мехатен турар. Бо скорость силовые качества хамея уроллавит. Это он установлер гадам билер девита. Это маан Василь Васильевич это нарбыта. Он установлер это я. Ол бұл ғана тұстуға ғамай ұлған корреляциені берер әбеттен. Оны ол скорасын силовой кайсын ғайын рейін туынан кене бәйті ғори бұты статияларында тұстуғы күйе атын болықтақ тен. Ол ең бұл ғана туынан тренажерді дағады. Ол ғынан баран бұл көркі методиката дейлер, көркі методиката қайта әтеден өлбіқті еталар. Оно корки методика та ден бир застывшая методика хохте тех барон. То ема кине кунай хайда турете. Бүгүн бири хасын өссөчөй булар, үйүн өссөчөй кабар яхтахмын ден хайда нинди кабарын яхтахмын ден. Ол ема булганда методика та курутун бир болбатага та. Атан атын период тега кине кутулай өйдөндөр. Бир сирге турбат. Мандык тиян кеп сияктан эп, атак булганда кине булган нар хайда нинди кабарын ярете. Мен болған әте ағоны сылдаққа спартакиядаға Сибискөй спартакияда бар әдеп бұд. Оны атытта көріқті әрі тақта кені мегені Джен Олыны өкіпкі білігендерін Александр Александровичке ол Винивке де зам директор болады. Ол Новиков кілен отдел по барбе кілен жағайым іспеді. Бұл олық бұл күндерге бұл спортивный наука бо тустуга туле лиги дегетин билендеринен ол эң булар мен тустууну көрбөккөн касты күнү буганда оларын эле мен ол тустуга күтүгө наука лебетин билсибетим онду бартын ол Дмитрий Петрович көчөт табытым ол онду күдү кине тустуу наука тугар ол мен сыгарын турар онда тустуу наука татын билген дагы бир эки төрт бат сайдан эки баран яр бияха бу билген күйүшпү тийбетилдер
Олон булганы күйстен тоқтан турарын биринен бердебит. Бу күйстен бычынтанер ол бакара иңиттен сүйяктан барыттан тутулуктахтен. Онна булганы бу күйс тустуга күйс проявигенер эме тугунан техника бар ден. Ол техническая структураны силовой техническая структураны олон үйретинен директенабыт. Онна ол кайсканан эте сборныйга консультация он робот комплексный научный группа киревен. Онан тусту хайдыта хеммир Индики баран яр, индики соло көрдүбүт, онна табулук бутта яны бун. Онна конатан мен танабар БММ ие боллам же. Онна бу тустуу тулатыгыты бирус колу бермек кии бүгүтнен билемес ахар бут ие бе боларын бүгүтнен туу дияк барабын. Бастатан турун режим бар болуктах. Бу билген бияка технология эмиске күскө хайдан эдер чаттар бут онтон утуйбат болгондар бир белтоктор онна хатар бугла. Колобора кии улугун кии мейи тахалайр. Эн мейин төхүнөн сыннанар мейин сөпкө толкуй дур. Очонун эн күйүн даганы опса органикан даганы барда сөпкө жир жорданар болу деген. Анын үйлөгөт эн европатолог врачтар эме күскөрөлө теканада диханыбын. Онда тети гуриван үстүр тайп таланнак байке жөнү хергени этеригер бу бәлерин төйлөрүн астарына хыктактар ден на элбактик чолан этерете де Петр Васильевич ситере капсавет акана мен хитере тамдан ок Дмитрий Петрович караманда гыттан өлүяттан тренердир ип тренер бүтүнөн мен көрөбүн тояка бидине бу сем аттар алара сен сен иште нерт кызларды Onu gösteriyor da o kayan da var bulaç, kiniğe. Dar beytin onu veren eşlerin icacı ki. Bir de turatta trenye kenar ülevete. Dinleyene korku sistemi et Allah'a hızlı batağa. Barta tuğut ol kuydurum barta bu ulatlar. Kadda eter de onu göste ahart olutur hocanlar etli. Onlattan bir şey edde devleti yani Dimitri Petrovi sıra toka atar bana. Tustuk bir priyomu tığınçatın orara. Атын тустук би приёму он приёму сүстөн орунар бутан кутталак ол тус тынча та катылыр тустук ди ондан мандай көйдө бала муну мен көрөмүн ти Роман Михайлович Дмитриев атаган масандан усан кирен атакка кирилер бар булач муну ол омундан айтага чагы болду ки кире тур булач эп жон тут эти хода приёму анда чагы тула да кобрети үнүрүн көрсөйүгө коркунно олору коркунно яха быстапкага Петр Попов биллиле хамет устук бут шахмурадов тугунан мекеп себите бир приёму кайдак олок да атработ каламатын тугунан ондан каз бити ки хиберти маан хемен эпин кудук коронной то хара кистелинек булукта да онда коронной дивикылды коронной олор бедени камсыныларын олок каска дөрбү курдук Ол же доктор хеп түбеңдерен каянда мандан уруктагы тие береди. Ола оотудан ола тип береди. Айыл каттан туак уратылган ола тип. Ола жаппа деди. Ону берери деди. Хеп тие. Ола аты деген кетен көрөр болмайды. Кетен көрөр. Аны бири жем бар туак кени севиске үйүскө хеттис кийинен Арман Димитер олимпийский чемпион болду ки. Бары 6 жыл ийгер. Тар буки. Тоя кени школата 6-15 лака харды алына спорт школа ген. Ол не интернат школа хэр тарта бут. Ол дейте, онытон кене хайырдымен тренер кей болдан. Ненамын кенеке ханыгы бына. Бейк олары хүстон ор дейбен, бей оны хатыла дейбетте. Оны оған ақсаңы бір алар. Бүреме қадын орыр, бінемәне ұрбақ бұл алар. Оты қорқынты мен бейді дағын хүсті қатыла. Man hüstün ordu yaman bana al bu din bir dedi istiyor tamam. Daha önce başçı müydü ülelen yani kahane taşıdı o. Var o müydü üleleti, var çarsan ağır üleleti, o betince. Var üç çarsı üleleti. Var. Bir priyom kalıbıra utarılas bakkanın orada hani 4-5 sekundenin oranına takır durağın. Ola da menüytağa 12'ten oran hamıla hatta hep diye. Anto 10 müyte ucu hüs bırakıydı takın kelle. Ne yata varıslar Allah, bilememit ki hami köfseti bit kemiger Allah. Hardi köfseti. Bitirgen diyen kelle, onun cebağı sana alır gittin. Allah kılgastık, etingere bağı hana atın. Tak, sakayır yer tutsunlu hayınlara gebeliğin minhan yapar. Sentim dahinleri teriye kınada gibi. O sebeple ben de oğul sportu var. O bura bir hekev liğin hami şu üslü bir lakçırıpçı buldu. Toya yaka Улу коркун баатынан болгон традициялык
Тамтарга институт да бар, олимпийский резерв школы да бар. Онан көрөмүнага айтам баран, манна укан күстях центр терген сакат устун тарыхына да жан. Атаметте билеттен арбытымды. Дмитрий Петровичке жетиге тийбеп бер, рабочий тетрадтыга теоретическая механика фигуралары барлар эди. Бу вектор силинин анда. Мен бул сопротивление материалов, теоретическая механика, теория машинных механизмов, физиканы барытын барбыкке көрөм барамын, ала каракпын тери көрбүтүм. Бу маннык күчкө наукал кире битту деген, э? Ону мылай итим мекеге көрөбүз, этер идеялардын кине уже дөбүт эте. Бу хаңа бурабылдыга Bil altı minütler bırakılmaya kime henek tostu, zahvati yer tostu, bir mekanik olsa konuların tuhanan tostu, napraviliyeden tabat ayam mı dedi. Onun için kredi kömeleşpüt ömel yapın. Ona elbek sekreti bilin del cahil cevap. Ne bakalaktır ki kefsi yapın. Ya eti var, nasıl bir eti? Onda bir ayı canı temin veriyorum. Dimitri Petrovich Korkin birinci ve teoriye, nauka bastakından ondan praktika diyen. Evet. Ondan bunu bir yerine bilin bunu tüttürü. Praktikanı teoriye batı her diyen. İtinden tohtu okudum nerede. Петр Иванович. Василий Васильевич, в этом году это спокойно.